Bekkunore juju. Changmaro channel-or toppettun bek seye aro suniye lokkunor udije ekkan janoni. Ejette hellittun duri Changmaro channel-or toppettun ekkan interview ba song mo mui hola jukkol gora oye. Se song mo mui holabo nang thoi diye oyede Gunor Manuj. Ama somajot je poinangi habil manuchchune baj, orok, sudum, dhormo, naj, git aro nanantan poidene tarar jinghanir gunor okto horoj guri jador somajor hamot lageyon. Se babodor otaliye osin gunor manuj jigunore ejo song ami no sini, hobor no pei, tarare bekkunor loge sin porisoy guri dibar udije ama Changmaro channel-or toppettun arhani lo oye. Ejette helli Gunor Manuj holabut ama gorba thebo Dangu Injep Changma Dechulottun. Hamakkai sebatte siddigol hojolir olo. Fogodangi hiyen sajonye 7:30 baji. Ju ju.